Bueno, amigos, agradecerle a todos ustedes, la verdad, de todo corazón, en este día tan especial que lo estoy pasando con ustedes. Aquí presente mi amigo Hernán, Fredicín, Andreita, Petelín, unos grandes amigos de toda la vida y por siempre, para toda la vida, tendré presente aquí en mi corazón. Y bueno, pues, feliz de la vida por este día muy especial. Bueno, pues, que no sea la primera ni la última vez, que haya más reuniones así. Quizás no pudimos hacer lo que hicimos, ¿no? Pero bueno, lo estamos pasando, pero súper bien. La verdad, súper bien. Y me siento muy contento, muy alegre. Gracias a ustedes. Agradeciendo también primeramente a nuestro Señor, a seguir adelante, compartiendo más historias. Gracias. Gracias, amigos. Bien, bravo, Otro. Hernán, ahora a ti. ¿Yo? Sí. No, muchachos, igual, ¿no? Primeramente, recordarles dónde estamos. En playa. San Pedro. En Máncora. Bueno, con un ciego. Máncora. Ahí no se dan cuenta. Mira, Máncora. Ahí está la palmera. Ahí está la palmera. Llegamos a Máncora. Bueno, Lo hicimos, muchachos. Lo hicimos. Ya bueno. Bueno, ya estamos en la playa acá reunidos todos los muchachos. Hemos estado desde la mañana, hemos paseado caminando en Pachacamán, hemos visto vestigios, nos hemos divertido bastante y ahorita estamos terminando en la playa. Estoy lleno, he comido chicharrón también, estoy a gusto. He comido buen chancho. Y bueno, agradecer a todos, ¿no? O sea, como le dije anteriormente, el hecho de que volvamos a salir y poder disfrutar de la vida y hacer las cosas cada vez más divertidas, ¿no? Y como se dice, no vivir para trabajar, sino trabajar para vivir, ¿no? Exacto. No y hacer todas las cosas muy divertidas. Así que muchachos, esto se va a tener que repetir y bueno, ya planearemos nuevas cosas. Así que muchachos, prepárense, ¿no? Acá mi amigo Fredicín va a dar unas cuantas palabras. Bueno, muchachos, creo que ya mis compañeros dijeron todo. Felicitarlos a cada uno, ¿no? Porque así de la nada, de improviso, como dice, salió esto, ¿no? Me sorprendió también a mí verlo a Danico y a Pete, que es mi casa, ya, y invitarme, ¿no? Y todo salió así de la nada, ya, y me alegro estar compartiendo un momento con todos ustedes, reunidos acá, que tal vez no sea la última vez, ¿no? Que sigamos compartiendo más momentos entre nosotros. Tal vez falte uno, nosotros, esto, pero seguir así, compartiendo momentos de felicidad, alegría, los buenos recuerdos que siempre vamos a llevar en esta vida. Porque los recuerdos son la parte esencial de la vida. Y agradecerlo, como siempre, a Dios por todo, por todas las cosas que nos dan, buenas y malas. De todo agradecemos siempre a Él. Gracias, muchísimas gracias. Y me alegro haber llegado a Máncora, esta playa hermosísima, en las olas. Mamá, mira, llegué a Máncora. Gracias, lo hice. Gracias. ¡Resurra por Fredicín! A ver, toca hablar. ¡Ven, chiquito! Bueno, No, yo solo quisiera agradecer por sus amistades. Hernán, gracias por la amistad. Vicky, Freddy, Andreita, Orlandito. Y agradecerle a todos pues, por esto, pues. Yo quería esto, quería hacer algo. Sea allá o acá, pero quería hacer algo, quería estar. Quería respirar, ¿entiendes? Sentirme bien, pues. Y nada, solo agradecerlo a todos. Gracias. ¡Bravo! ¡Resurra por Petelín! Andreita, palabritas. ¡Petelín!
Vicky. Bueno, acá mi amiga Andreita, nuestra amiga querida, que siempre ha estado con nosotros en todas. Va a poner sus palabras, su granito. Bueno, ganéanos de palabras. Bueno, amiga. Bueno, yo soy una mujer muy tímida para hablar. Así que... Oye, ¿qué pasa? Ya, bueno. Bueno, creo que voy a hablar. No hay palabras para hablar, pero voy a hablar. En primer lugar, dar gracias nuevamente a Dios por este día. Gracias a ustedes por invitarme a esa salida que fue de improviso. Y algo que digo siempre es que el improviso sale mejor que lo planeado. Le hemos pasado genial, aprendí cultura, un poquito más de cultura acerca de acá, de los paisanos de Hernán, de Pachacama. Y los zombies. Y Hernán se sentía en familia, cuando fue allá dijo familia. No lo querían dejar salir del museo. ¿Qué? Nada, chicos, feliz. Corta. Editamos eso. Nada, gracias chicos, a cada uno los considero bastante grandes amigos para mí y desde que los conozco siempre me han demostrado su amistad. Orlando, recién te conozco y de verdad me agrada mucho tu amistad, eres buena onda y he visto cuánto has ayudado a los chicos y cómo le has servido de médico a cada visita. Él es mi doctor. Mi doctor de cabecera. Orlando, tú eres mil oficios, eres guía, Fotógrafo, doctor, médico, fotógrafo, firmador, haces fogatas, Puedes tú eres mil oficios. También te dejas golpear, creo también, ¿no? Ah, Sí, no, planchas todo. Y bien, nada, gracias y que se vuelva a repetir eso, ¿no? Claro. ¡Gracias por la entrevista ahí! Orlando. ¡Grande Orlando! Orlandito. Y aquí Allá, que vea vemos, corriendo. ahí viene Orlando. Su berreita. Vamos a Panova. Bueno, vas a tener que sacar un poquito más ahorita. Ya, lo que podemos lo siguiente. Bueno, muchas gracias amigos en realidad y bueno, qué bueno que estemos un día como hoy aquí. Ya, tenemos un feriado largo, ya que hay muchas personas que trabajan aquí en mañana todavía y otros no. Bueno, hoy día le he pasado en familia, de verdad. Mira, fogatas, playa, todo. Palmeras. Máncora. No, pero para que chicos, le hemos pasado muy lindo en realidad y espero que esto no sea ni la primera ni la última y que sean así mucho más. Y lo dejo grabado, mamá, la cámara. Nos vamos a Huancaya. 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 Pero 28, ¿no? Mañana, ¿no? Sí. Ya. Bueno, esta historia, ¿no? ¿Esta historia continúa? ¿No? Sí. 1, 2, 3. ¡Historia!